Qara matem künleri, ebet, ömür boyunca unutılacaq şey degil. Saba dörtlerde üç dene soldat keldi. Girdiler, prikaz oqudılar. On beş daqqa berdiler bize çıqmaya. Altılara, yedilere polutorka maşinaları keldi. Yüklediler maşinaya. Ketirdiler Sürenge. Bir başından bastı, qoranta qorantası menen bastı, artına da bir dane soldatnı qoydı. Vagonın içine adam çoq, bala-çağa, adamlar çoqtı. Tuvar vagonlarnıñ içine, bulaşıq tuvar vagonlarnıñ içine. Toturdı, bastı, qapısını captı, krüçögini qoydı, şayttırıp, ölmey Özbekistannıñ qapısına kelip kirdik. Eki-üç kün aşadıq onı, amma ondan soñ, vidimo, hastalandıq. Açlıq, maleriya, dizenteriya, difteriya. Qardaşçığım açlıqtan öldi şu aranıñ içine. Yedi ayıñ içinde babam 118 adam kömgen. Arası bir yıl keçmedi, altı detdom yaptılar bir-biriniñ ardından. Sevgen Qırım dep yaşadıq. Qırım dep cılap yürdik. Adamları quvalaydılar, pojarnıy maşinadan suvarıydılar, kötekleydiler. Qıyın vaqıttı, ta qırımtatara Qırımda yer yoq edi. Bizi kimse bunda beklemedi, kimse qucaqlap almadı. Bu olğan şeyler episi ders bizler içün, nesiller içün. Eger biz onı unuttıq ya hatırlamasaq, yañıdan kene de oña oğramaq mümkün. 18 mayıs bizim içün bu pek matem künü. Demek, biz bu 18 mayıs facianı iç bir vaqıt unutmamız ve öz balaçıqlarımızğa, torunlarımızğa unuttırmamız. Bizim halqımızı fahşiyce, vahşiyce bu vagonlara oturtıp, qıynalıp, qıynatılıp alıp kettiler Özbekistana ve diger Sovet ükümetiniñ memleketlerine. Vaqiada bizim halqımızdan iç olmadıqta 50 fayızğacek halqımız ğayıp oldı. Hastalıqtan, açlıqtan ve ilâhre. Avtomatnan soldatlar, ana, girdiler, prikaz oqudılar. E, babam ne yapsın, zordan qalqtı. Menim aqlımda yoq, ne qasadı, neni qasadı, vobşem. Ana, ablam menden eki yaş büyük. Ağlay-ağlay başladı bizi kiyindirmeye özüne köre. Ablam da, o da doquz yaşında, men yedi yaşında. Ep bir şaşmaladıq. Öyle de bizi soñ maşinalara qoyıp, Kefege ketirip, poyezda oturtıp yiberdiler. Anam yoq. Olarıñ poyezı Uralğa ketken, çünki tezanamlar, anamnıñ qardaşları, neler, olar Uralğa tüştiler. Qara matem künleri, ebet, ömür boyunca unutılacaq şey degil. Mına men, anamıñ yüreginiñ tibinde olğanda, men endi satqıncı olıp Qırımdan sürgünlikke oğradım. Qorantamız Gorkiy vilâyetine, Balahna, Balahinskiy rayon, Balahna şeerine tüştükken. A, men onda dünyaya üç aydan soñ dünyaya keldim. Men bileyim ki, tap küçükligimde yaşağanda bu Özbekistanda, Begovatda, babam er aqşam yatacaqta meni yanına alır edi. Soñ künde, künde, künde onıñ lafı, mına, 18 mayısmı ya Qırımda yaşağanlarımış tek sürgünlik vaqıtleri. Onıñ içün o, bizni körmesek de, o bize siñirip kitti. Öyle siñirip kitti ki, biz Qırıma köçip keldik 69-nıñ fevralinde, yigirmi dördünde. Men Qırıma qaytqan soñ, babamlarnen qaytıp keldik, men doquz yaşında edim. Bir-eki köylere bardıq, özümüzniñ mına tamır köyümizge bardıq. Öyle oldı, sanki men o yerlerde oldım, yürdim. Er bir qorantada bu mevzu unutılmamaq kerek, er bir qorantada. Şimdi aramızda az qaldı o künleri körgenler. Endi zaman keçti bayağı bir, endi adamlar eksildi, qartaydı, kimse hatırlap da olamay, çünki mendeki yorğunlar. Amma o şey yaşamaq kerek er bir qorantada. Saba dörtlerde Üç dene soldat keldi. Soldatlar kelip başladılar bizi uyatmaya. On beş daqqa berdiler bize çıqmaya. Biz o vaqıt daa yahşı añlamaydıq ne olğanını. Olar başladılar bizi aşıqtırmaya. Tez oluñız diye. Babam rametli. Añladı meseleyi, bize ayttı, ştob biz tez giyineyik diye. Nu, bizi topladılar, biz meydan deydik, caminiñ yanında meydan bardı. Onda halqı topladılar. Vnimaniye! Krımskiye tatarı! Predateli sovetskoy rodiny i posobniki faşistskih zahvatçikov! Çerez pyatnadtsat minut naçnötsa pogruzka po maşinam! Şu ara ne soñ gede maşinalar bir-bir arına kelip, ana üçer-dörder qoranta o maşinalara yükleyip, bizi alıp gittiler Kefige. Kefede yüklediler nelere, vagonlara. Pek çoq yaş apaylar vardı o vaqıtları, er adamlar episi armiyadaydı, partizandaydı. Kimersi yüklüydi o apaylarıñ, yollarda başladılar tapmaya. Ay, able bir köşüye bezden nettiler de, örttüler, qapattılar da, ayaqyolu yaptılar da, polu teşip. Yolda kelende toqtayım vagon, baqaysıñ, ep vagondan bir dene, eki dene adam çıqarıylardı. Çıqarıp, gömüp de yetiştirmeylerdi. Çalakada kimerse çalakadan örtüydi, kimerse bir şey, poyezd bağırdı, srazu kitiylerdi. Miniylerdi poyezda, vagonlar açtı. Soñ gecesi bir maalde, ekidemi, birdemi başladı savuqlar dangur, dungur, dangur, dungur. Men anamnıñ yanında yattım. Soñ anam uyandı, ayttı, adı ne, ne oldı ya qızım dese, Kaçmamlar bizi götürerler başladı şamat çıqarmağa. Ana onı işitsem, ondan sabahtan bizi çıqardılar, bir balaban meydan var edi, bolnitsağa yaqın edi. Bizim bir şeyimiz de yoq, Qırımdan çıqtıq, yalnız hasta içün bir bulka ekmek aldıq. Başqa bir şey yoq edi. Yüklediler maşinaya, men demir yolnı birinci kere kördim onda. Yüklediler, tüklediler vagona, vagon Nuska-Tobolsk. Bunda maqtamaya da şey yoq. Unda mal qoysañ, ana eki hatunlar alıp çıqtılar, amma yol boyu ey, yana kete, bu yana kete. Yollara toqtasa da ne yoq edi, ne bular payka berdiler, bir hıyar bermediler payka. Berediler, siyrek-siyrek ketirip yaşikten ekmek tapsa berediler. Başqa bir şey bermediler. Mına, onda on sekizinci mayısta vagona qoydılar. Bir ay tontun kitaba tüştik. Железнодорожный kitap stantsiyasına. Onı qayda bir qıdıram, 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 qıdıram. Maşinalardan maşinalar keteler o yaq, bu yaq. Birevni körmeyim. Ana bu Zakirlerni körip, Zakirlerniñ vagonığa mine qoydım. Bir özüm. Anamlarnı ta mına şu Özbekistanğa barğandan soñ, bilmeyim, Yangiyül nemesimi, qayerler, şo yerlerde bir ostanovkada körip qaldım eşelonnıñ ötkenin. Vay, dedim, anamlar bunda eken, dedim. Endi er vagonda soldatlar bar. Rujyoman turalar. Künlerden bir kün saba erte soldatlar keldi, qaldırdı epsimizni, kiyindirdiler. No, bize tüşken soldatlar bir denesi teran merametli edi. Anama yardım ete edi. Añlatqan da anama, anam da teran rusça bilse kerek o vaqıtte. Kerek şeyleriniz alıñız, balalarıñız bar. Anam bir-eki bir şey aldı, men bir ne qız qardaşım daa güzel yürmeydi, elimde elinimi aldım. Ekinci qız qardaşım elinden tuttım. Bir denesi Fadime, bir denesi Gülcan, Üsein qardaşım, o endi 39 seneniñ balası edi, bir qarar yürüydi. Qartanam da tayaqtan yürüydi, babamnıñ anası. Öyle de epsimizi tütün sarayınıñ ögüne topladılar, Hapıshornıñ aşağısına. Onda balaban ploşçadka vardı, onda topladılar saba. Soñ. Bir kimseyi bir yere yibermediler, çevre-çette soldatlar turuydı, nelerden, avtomatlardan. Daje o yana bu yana çıqacaq olsalar, balalara indemediler o qadar, adamlara atmaya başladılar, qorqutıp ataydılar. Bir adamnı daje ranit etkendiler. Altılara, yedilere polutorka maşinaları keldi. Ne içün degende, küçük maşinalar, men priblizitelno bileyim oları da. Bizi yükleyip, epsimizi Kefeye alıp gittiler, Feodosiya. Alıp ketken soñ, gece endi yağmur sepeleydi, bizi vagon-vagondan yerleştirdiler. Bu vagonlara yerleştirdiler, gece ketkendir daa, biz yuqlayıp qalğandırıq. Saba qalqsaq, taqır-tuqur, taqır-tuqur keteyik poyezd, anda ketkenini biz bilmeyik. Vagonnıñ içinde adam çoq. Bala-çağa, adamlar çoqtı. Nu, yol boyu öyle produkta bergenleri menim aqlımda yoq. Nu, söyleydiler, şto eki-üç künde bir kere bir şeyler beriydiler, ya etmek, ya da şorba ketirip beriyler eken. Öyle de barıp tüştik biz Begavata. 44 senesi maşinalarğa yüklep bizni ketirdiler Sürenge. Sürenden yüklediler anavı ne tuvar vagonlarınıñ içine, bulaşıq tuvar vagonlarınıñ içine. Ekinci yarusta balalarnı qoydılar, a qartlar ne topma-tolu fıqırdağan tolu vagon. Mennen beraber anam bar edi, bitam bar edi, beş tane de bala. 44 senesi ketirip bizni ne Qızıl Qurşun kolhozına töktüler. Baniye bardıq. Er kesniñ urbalarını cıyıp aldılar, bit öldürmey, er kesniñ biti fıqırday halq bitten. Vobşem, avlejin etip, bizim bir daa eşek arabalarına yüklep alıp kettiler ana şu kolhozğa. Bir başından bastı, qoranta-qorantası menen bastı, artından da bir dane soldatnı qoydı. E, boldımı? Boldı, tamam, ayda, aydap ketti. Aydap ketkenden soñ men qulaq salıp turaman endi. Soñ babayğa şağarla tabrik dedi, bizden dedi, qalibi dedi, bizni dedi, deñizge toturacaqlar dedi. Kezlevge alıp keldi, alıp kelip meni vagonğa doğurladı. E, soldatlar da turır, episini tüşürip, tüşürip turıp, soldatlar davay çıqıñız deydi, çıqmağannı qoldan tartıp turıp, üstep jiberemiz hepimiz. Adam, onıñ içinde kişi yaşayacaq kişi tügül, şunday vagonlar. A, eki, qarasa, eki etajlı eken mınday. Bir etajda bir qoranta otura, ekinci etajda başqa. Bu yaqta da şunday, bu yaqta bizler qapısını toqasına yahşı tek ana avalı yerde otura edik. Toturdı, bastı, qapısını captı, krüçogını qoydı. Bundan boldı. Qayerge barsa, vagon barsa, qapısını aça, episi halq kranğa yuvura. Suv yoq. Şayttırıp, ölmey Özbekistannıñ qapısına kelip kirdik. Avlen ettirip, biz kelip tüştik Özbekistanda Begovat rayonınıñ birinci delveziniñ birinci otdeleniyesine. O otdeleniyede v osnovnom bizim köyniñ halqıdır. O otdeleniyede ne suv, ne bir şey, v obşem, avlen bir çöl. Ketirdi bizge bir evge nettiler, er bir avlen bir ev, bir köşe bir qorantaya, bir köşe bir qorantaya. O qaç adam bar qorantada, episi bir. Bir qaç vaqıttan soñ halq başladı ölmege. Açlıq, maleriya, dizenteriya, difteriya. Ana-babalarımıznı saba kirip polevol qapı ne yoqtır. Prâma atın üstüne qamçısını saylayıp kire. Turıñlar, turıñlar, işke yürüñler. Alı kiçikler öglerine qoyıp, biz balalar qalıyıq. O, başladı erpimizniñ közlerimiz ağrımaya, kak raz pamıqlar başladı çiçek açmaya, başladı közlerim qapalı, aftalarnen közüm qapalı, onı yumaya, baqmaya, ana da yoq, kimse de yoq. Başladı halq ölmege, qoranta qorantasınan öldi, o otdeleniede pek halq öldi. Menim babam bir dene aqay. Onda barğan soñ babam yavaş-yavaş özüne keldi. Babam o vaqıtlarda 33 yaşlarındadı. O kanar çuvallara sarıp, ölüleri arabaya qoyıp, alıp ketip, özü mezar qazay, özü kefini özü yuvay, özü göme. Öyle etip biz o otdeleniyede oturdıq olğanı yedi ay. Yedi ayıñ içinde babam 118 adam gömgen. O qadar adam öldi. Onda uçfaçıq otdeleniye olsa, anda ne qadar adam keldi, onıñ kelgenniñ yarısından çoqu, naverno, öldi. Poyezdden tüşürdiler bizi, ağamı tuttılar, vagondan aldılar, doğru maşinağa qoydılar, hasta dep. Yürmey olmaz dedi. Appenditsitten Вообще bir kimse baqmadı. Hastalar bir kimse baqmadı. Nasıl men de o, biz yani çıqayız, hava var edi. A dibde вообще ava da yoq. Soñ bir kün yattıq, o gecesi varmadıq. Ekinci künü vardıq, Çaqtı yaya, çoq edi. Vardıq, bolnitsayı taptıq. Qıdırdıq, tapmadıq ağamı. Ne yañlış, ne ölüsini, ne tirisini. Ana öyle de ağam qaldı. Bu vaqıtca bilmedim men. Qayttıq, keldik, ana bir, bir şey vermediler bize. Mına men 12 yaşta edim, endi aqılsım bay yerine edi. Bir şey vermedi. Soñ anam hastalandı. Bütün açlıqtan hastalandıq. Aslında bu kitap bu sıcaq yerlerde halq pek çoq urdı, pek çoq urdı. Anam 45 senesi martta keçindi. Bir qarı çıqardı meni, ne povetka, ne napravleniye berdiler, detpriyoma. Şahrizadıñ detpriyomına bardılar. Soqtılar meni o detpriyoma. O detpriyomdan soñ meni detdoma, detdomdan detdoma, detdomdan detdoma. Başladı urmaya geçirmeye bizim halqlar, episi tatar balalar. Altı dene detdom oldı bir rayonda. Men vardım birinci, bir rayon, bir detdom var edi. Arası bir yıl geçmedi, altı detdom yaptılar bir-biriniñ ardından. Episi de bizim balalar. Bu köçme meselesi ağırmağan bir halq olmadı. Episi ağırdı. Ne içün bir şey aldırmadılar. Menim rahmetli babamın nesi var, nesi hepsi sandığın içinde qaldı. Bir özbekni armiyağa ketken, eki dane torunı bar, üy boş mına yaqta. Soñ şoğa köçip bardıq. Alla ramet eylesin. Ne bir balası bar, balası bizge bir yaman söz ayttı. Özü kolhoznıñ raisi de bolıp ketken eken, ne anası bir söz ayttı, ne babası bir söz ayttı, ne balaları bir söz aytmadı. Şu yerde on eki yıl oturdıq. Aşamaq, içmek bar. Men bunday sıpralarnı, mına mana şimdi yaşlarğa yapıp bereyatqan sıpralarnı men Özbekistanda bir dünya tuvulğandan bu yaqqa bir kere mına şunda köreyatırman. Bu aşlarnı, bu suvlarnı. Tap Dalverzine ketirdiler. İşte yol boyu onda özbek köyçükleri çoq. Bıraqa, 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 boğday saçan kibi epsimizni bıraqa, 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 bıraqa ketirdiler o Uzkokoleykanıñ soñuna, üçünci Dalverzinen. Onda özbek sarayınıñ içine bir eki taraflı, o saray eki taraftan kiriliydi, eki közü çıqtı. Bir tarafına bizi yerleştirdiler, üç-dört qoranta, bir tarafına onda üç-dört qoranta. Öyle de sabasına qalqsaq, endi biz bala, endi aşamaya isteyik, o yana bu yana baqayıq, aşamaya şey yoq, bir şey yoq. Anam av onda lebeda deydiler, öyle ot bar, lebeda işte. Onı yığıp, av pabeklerni qaynatıp, üstüne bir şeyler sepip bize bere edi, onı aşadıq. Eki-üç kün aşadıq onı amma, ondan soñ, vidimo, hastalandıq. Soñ o özbek adamları da kelip anamı Anam işte işe çağıra ediler pamuğa. Çevre-çet pamuq tarlalardı. Soñ bir-eki kün işe bardı, ondan soñ anam hastalandı. Ondan soñ biz de hastalandıq qardaşımdan, Üsein qardaşımdan beraber. A, ev, bizi bolnitsaya alıp gittiler. Eki dene qız qardaşım, Gülcihan, Fadime. Qartanam da evde qaldılar. Soñ bolnitsağa soñ men ayaqta olsam kerek, ekide bir o yana bu yana yüre edim. Bir krovatta anam bir tarafta yata edi, men qardaşımnen beraber ayaqlarına yata edim, bir küçücik krovatta. Soñ künlerden bir kün bir apay keldi, biz oturan yerden, komnatadan. Soñ bizde parça-purça etmekler, bunda biz hasta olıp onı aşamasaq kerek, bereyim qardaşlarıma dedim, Veru apay. Ona versem, o dedi, qardaşlarım öldi dedi. Qardaşlarım öldi dedi. Anama söyleme dedi. Soñ qardaşlarım da öldi, qartanam da öldi dedi. Soruştırdılar bir-eki bir şey. Birinci sefer bazar, bazara varanda bir şey añlamadıq. Nu, anam soruştırıp geze, men tilendim. Ana, aşamaya şey yoq. Özbekler tilenseñ, bir şeyler beredi. Ya bide berediler, ya ürük parçaları beredi, illa bir şeyler berediler. Orada balaban kanal vardı. Kanaldan o yana Tacikistannıñ territoriyası vardı. Onda buğday, arpa saçaydılar. İşte, yerde tüşken ne buğday, arpa başlarını cığıp qaytıp keliydik. Onı kelince bayağı boldurıydıq, ne de olsa. Soñ onı temizleyip, kelinnen tögüp, eleyip, ya kaşa pişirdik, ya bide pişirdi anam, öyle de kün keçirdik. Ondan soñ, işte, uçet aldılar, komendantskiy rejim oldı. Adamlar başladılar podpise qatnamaya, podpise baranda söyleydiler, bir yere kitmeyceñiz, bir yere kitseñiz, ana, tutıp qapaycaqlar. Ketirip bizim ne cuma, ne cami azbarına eşek aranıñ içine qoydılar. Eşek arabanı Aranı balaban edi, çünki anda bütün qışlaqlardan özbekler eşeklernen kele eken camige duağa, soñ eşeklerini o aranğa yibere ekenler. Ana soñ din bitken soñ aranlar boş qala, ana tolduralar. Bu dört köşesinde dört tatar. Qorandası bar edi. Bir şeyimiz yoq edi bizim. Bir şeyçik alıp olamadı anam. Beş bala, birisi quçaqta. Kiçkene qardaşçığım açlıqtan öldi şu aran içine. Oy, aşama isteyim, anam rametli Levayeçik, aşama isteyim, aşama isteyim dep ağlap-ağlap başta şişti. Biz detdomdamız, srazu detdomğa kettik de biz 44 senesi. Anam ayta edi, Levayeçik şişti, ağladı, ana aşama isteyim, aşama isteyim dep can berdi balaçığım dep anam başını saçını yulqıp ağlay edi. Aytacağım öyle etip. Bizge detdomğa kendi ayta edi, biz uje soñ çoqqa barmay rametli eñiştem kelip ana anasınen tizesini alıp ketti, bizlerni de detdomğa berdiler, anavnen ketti horluq. Anam öldi şu Taligulângesinde. Biz yine şu ne Çoban atanıñ yanındaki detdomğa ana Taligulângesinden şu konyuşnalar içinden bizge kele edi. O konyuşnalar olarnıñ üyi edi uje. Anda üç yılım, dört yılım Taligulângesi yasaldı. Ana anda yaz-qış anda O aranlar içinde yaşadı halq. Kele edi bizge detdomğa, bizni köre edi, aqşamğa kele edi bizni detdomğa qoymay edi anav direktor, içeri qoymay edi bala, nege, anam rametli anav pirinçin çöpliğini yaqa ediler dedi, odun yoq edi de, pirinçin şaluhasını yaqa edi detdom da, onen aş pişire ediler balalarğa. Anam anav Obanıñ şaluhasınıñ içine kirip yata edi. Aqşamdan da soñ saba kene biznen körüşip netip bir daa qaytıp kete edi Taligulângesine. Öyle çoqqa barmay anam öldi bir aydan soñ. Bizni, bizni aldı da bir aydan soñ öldi anam, rahmet olsun cançığına. Bizde bar edi başta milliy areket, initsiativnaya gruppa dey edik biz onı. Soñ biz onı bir tertipletip, teşkilât kibi yaptıq. Bu Qırımtatar Milliy Areket Teşkilâtı oldı. Birinci bizim reisimiz Mustafa ağa Cemilev edi. Onı biz Yangiyül şeerinde teşkil etken edik. Ve ondan soñ biz öyle nege keldik, öyle qararğa keldik, bu siyasiy teşkilât olsun, amma milletniñ temsilcileri olsun. Demek, saylavlar keçsin ve millet özüne bir temsil olğan bir organ yapsın. Ve onı da yaptıq, oldı Meclis, Qurultay, soñ Qurultayda sayladılar Meclis. Ve şimdiki zamanğa cez bu bizim institutlarımız daa var ve yaşamaqta. Küçükligimde Begovatta bir miting aqlımda. Bizleri, küçük balaları, bir-eki bir tepe yere köterip qoydılar da, onda qalabalıq oldı, militsar qarıştı o şeye. Soñ onda Lenara Mambetova degen qadın eken, soñ bildim men o şeyi, onı alğanlar. Soñ babamlar işte toplaşıp barğandıq o militsiya işte binasınıñ yanına da, onı çıqarıñız dep talap etip. O şeyler de balalıqtan aqlımda. Onıñ içün men o qaynağınıñ içinde olıp keçtim. Endi menim o şeyim degil de, işte men balayım, nasıl faylıq olacaq menden? Meni bütün vaqıt yanlarına taşırdılar. Babam olsun, ya tizanam olsun, ya kim de olsun, biz üçünci qarışıp keldik er vaqıt. Bu olğan şeyler episi ders bizler içün, nesiller içün. Eger biz onı unuttıq ya hatırlamasaq, yañıdan kene de ona oğramaq mümkün. Birinci palatıçnıy gorodok Marina köyünde oldı. Marina köyünde onda. Soñ bir gece yatqanlar, o vaqıt işte qıyın vaqıttı, Qırım tatara Qırımda yer yoq edi. Bizi kimse bunda beklemedi, kimse qucaqlap almadı. Bunda tepmeliler. Tepen sayın açuvı çıqay da milletin, birleşe berey. Eñ birinci Vetana qaytmaq. Ekincisi devletçiligi almaq, qurmaq. Üçüncisi materialnıy, moralnıy uşşerb vosstanovleniye. Bu eñ üçü endi o yanı bir talay şeyler. Qırımda ne ola, ne qala, kimi qıynadılar, kimi çıqardılar. Çünki bular insanca bize baqmadı. Bugün ile baqmaylar. O sovhozda da mektebi bitirdim. Ondan soñ oqumaya kittim. Ana, er kes kibi men de milliy areketimize qoşuldım. Biz de er kes kibi areket etip, işte, küreşip Vetan içün, mına, kelip çıqtıq Vetana. Küreştik Vetan içün, devletimiz içün, medeniyetimizi, dilimizi, episini yerine qaytarmaq içün. Bugün de bugün biz olarnıñ episini qaytarma tügül, qayta coydıq. Ne dili qaldı. Bir şey qalmadı. Tegeran dini kütken balalar da huzu Hizb ut-Tahirdi al-alikte qapaylar. Doğru da, yaşlarnıñ asın bir türlü çaresi yoqtır, baş kötermey, bir şey netmey. Tegeran yaşlarnıñ birine soyun körseler, aman ille bir mana tapıp, alıp qapaylar. Soñ yoq olmayan soñ halqımız biz bir türlü bir şeyge aqqımız yoq. Reabilitatsiya degen laf oldı. Söz misal reabilitatsiya olsa, ana maña ne qaytardılar? Bir şey qaytarmadılar. 30 köyünde Reçnaya dvadtsat evimizdadır. Men o qadara başladım qatnamaya, areket etmeye, qaytarmaya. Men varğanımda nasıl çıqıp ketkendik evden, öyle de evimiz, azbarımız duruydı. Bir kere ne remont yapqanlar, ne bir şey. Evde qaytarmadılar. Men neyse predsedatelь, nu kak ya mogu ih vıgnat? Men, a kak menya vıgnali rebenka? No togda bylo vremya drugoye, люди были другие. Ya ne mogu. Ya mogu vam vmesto etogo dat, nu, uçastok, kak lgotnıy. Men kak raz metrokamda yerim yanımda, baqtı, kördi, vırajeniye s etoy derevni, svideteli, çto eto naş dom. Bir şey qaytarğanları yoq. Ne aqqımızı qaytardılar, ne şuyımızı qaytardılar, ne vetanımızı, ne ne devletimizi. Biz korennoy narod Krıma, qırımtatarlar, qırımçaqlar, karaimler, üç halq. A bizim adımız sanımız yoq. Geldi kirdiler evimize, şimdi de hazainler evimizde de vetanımızda olar. Milliy areket avtobusda çalışqanda eşitiydik, mitingler olıy, biz de ekide bir barıp qoşuluydıq. Soñ bir kün eşittik, çto Verbovka, Verbovkadan halqlar Yangiyevle poyezdden qaytacaqlar. Soñ. Men avtobusta çalıştıydım, instrumentalnıñ halqı maña muracaat etti, mülkün olsa bizni ap kit onda. Men olara ap kittim Yangiyulnıñ stantsiyasına, bütün onda adam çoqtı, bizimkiler de qoşuldılar, öyle de birinci gruppayı öyle de ozğarğandıq Qırıma, verbovkadan. Çirçik vaqiaları ondan soñ işte ekide bir gene mitingler neler oluyordı, hoşlu edi, o yana bu yana bar edik, elimizden kelgen qadara. Ap kittim, parknıñ yanına boşattım men onı, işte tüştiler episi, men barıp özüm maşinayı bir yere saqladım. Soñ bayan kelip, men de halqqa qoşulacaq olsam, parknıñ içine balaban aleket kete edi. Adamları quvalaydılar, pojarnıy maşinadan suvarıydılar, kötekleydiler, ellerini burıp avto maşinalara oturtıydılar. Öyle de añladıq biz meseleyi, işte o yana bu yana halq tarqandı. Ondan soñ da çoq işte o yana bu yana mitinglere qoşulıp yüre edik. O taman yürüşi 1987 senesi yedinci oktâbrde olğan edi. Onıñ sebepleri vardı. Başta bir, biz Moskvaya varıp qayttıq. Bayağı bir şey oldı, endi episi endi bile Moskvada olğan şeylerniñ gramikasını, şeyini körip keldik. Soñ duyayıq, bu şey sönse, yañıdan kötermesi qıyın olacaq. Soñ men bu yedinci oktâbrde olacaq şey, ekinci oktâbrde çıqıp, Kerçe telegraftan onda-mında haber etken men jurnalistlerden de olacaq dep anons deyler şimdi. Devlet başına Gorbaçöv kelgen soñ, bir-eki bir boşluqlar olıp başladı. Bu işi yapacaq oldıq, oldı. Oldı, işte biz o künü çoq yürmesek de, Alla hayırdı ya, bile Timeseri yürmek kerek edi 250 kilometr, 300-ge yaqın. İşte yedinci oktâbrde, özü de Den Konstitutsiya edi o, biz baqtıq, mına şu künü baqayıq, ne yapacaqmız dep. Yedinci oktâbr, 87 senesi, yedinci kilometrge kelip oldıq. O, mına sana işte bir can sıqısından ya bir davacı degilik, amma dünyaya duyurmağın sebebi oldı yaş-yaş insanlar, yap-yaş insanlar. Şimdi bir şey olsa laf etsen, ya biz da yaşıq deyler. Baqsañ, yaşı qırqqa barıp yatıy, 35 yaş emiş. Ya nasıl olıp bu yaşı oy da, biz 17 yaşında balalardan, qızlardan başlap bu şeyi oldurdılar. İşte öyle etip, ya oldurdıq biz bu şeyi. Soñ menim özüme vaqıtte çoq insanlar alıp bir beşer, onar, on beşer sutka berdiler. Menim özüme vaqıtte 191 nci madde, bu RSFSR-niñ vaqıtte kodeksinen cinaiy iş açtılar. Ebet, o iş yahşı bir rezonans berdi. Çünki biz 300 adama yaqın desem de, oña qoşulacaqlar biñlerdi, amma olar kelip olamadı, bütün yeri sarıp alğan soñ, olar kelip olamadı, epey qamalap aldı o. Kelip olamağan soñ, ebet, çoq adamlar yol, endi yolda ediler. Soñ endi olar çoq qaytmayıq endi yerimiz dep, çoqusı Qırıma da kele qoydılar. Ondan soñ işte, ondan soñ demeyim, ebet, Moskvanıñ tesiri de oldı, amma bu şeyden soñ halq bir işte yollara çıqtı, çoqusı etip, mına bilem. Bu Ukraina ükümeti 60 yıl Qırımı qullandı, ya? Öyle de añlamadı onıñ ne olğanını. Onıñ içün biz bugün abuala qaldıq. Bizim devletçigimiz tiklenmeyince biz raatlıq körmeyceyik. Küreşimiz bitse, biz de biteceyik. Biz millet olıp keldik, cesür millet, küreşip keldik ömür boyu. Amma biz kötekleşmeye bilmeyik, çünki bizim qolumızda bir şey yoq. Bize Ukraina milleti rogatka bile işanmaydı. Onıñ içün şimdi Sidamet ağa ne sağındıñ deseñ, bilirsiñ ne sağındım? Şu 70 senelerniñ birligini sağındım, cesürligini sağındım, o qorantalarnı bir-birine yapışqanını sağındım. Ana öyle olmaq millet kerek, men öyle belliyim. Menim istegenim, menim halqım özüniñ Vetanında serbest yaşayıp, baş köterip, er bir yerde özüniñ bizim halqımızda çalışıp, oquyıp, er kesten bir olğanını isteyim. Men demeyim, ya yüksek, ya alça. Bizim de er kes kibi aqqımız er bir şey olsun. Bizim halqımız bir yerde yoq. Özü var. Uquqı yoq. A bizim halqımıza kimse yardım etmey. Bizim halqımız öz emeginen. Bıraqıp kettik, gene kelip özümiz öz emegimizden qurdıq, kimseden bir yardım körgenimiz yoq, ana şu. Çünki men köreyim, yaşlara baş köstermey bermeyler, yaşlara yol bermeyler. Yaşlarnıñ tekaran netken soyuna ya qapaylar, ya mecbur eteler çıqıp ketmeye. Yaqında, mına bu soñki aylar, keçen endi bir ay oldumı ya, bir sürü, bir sürü, bir qaç adamımız gene aldılar da. Soñ bir yoqlap bardıq qorantanıñ birini, hocasını alğanlar, işte mına qaldı bala-çağası, apayı dey, saykin dey, 44-nci senesi dey. O bilirdimi? Elbette, bilidir o qadarlıq, yaş degil, amma gene de hatırlağan eken de, gene de, demek istegenim, bir, bir unutqan kibi olsam bile, şimdi zaman hatırlatıyor şey. Elbet, Alla köstertmesin, o yıllar da ağır edi, şimdiki onda-bunda bir-eki balalarımız alıyorlar, er alda, gene de hatırlatıp qıyas eteyler, bir şey eteyler, işte, episi bir çıqay ortalığa. Men ne aytacaq olayım, avle birlik olıp, Bir-birimizi qorçalamaq kerekik. A biz qorçalamayıq bir-birimizi şunda. Küreşmek kerek o vaqtece devlet qurmayancaz. Devlet qurulan soñ biz tikaran tınçlanırıq. Devletimiz yoq, biz tınç oturıp olamaq. Ne içün deseñ, bular kelip Evlerimizi tinter, alıp kiter. A devlet olsa, o vaqıt uje tınçlanacaq, a bile bir ne olmacaq. Bizni raatsızlağan şimdi tolko özümizniñ milletimiz. Milletimiz özüni Vatanğa keldi, kelgeninen özleri işlerini özleri alıp bara almaylar. Alıp barmağa bermeyler. Şunıñ içün yaşlarımız köbüsi Otağıran neleri bar, oquğan diplomları bar, başqaları bar, iş yoq. Evleniş meselesi bu ekinci bu rastlay. Niçün degende, özümizde şunday qızlarımız bar, şunday oğlanlarımız bar. Bolmağan insanğa barıp turıp qoşulıp, oğa qoşulıp özüniñ milletini, özüniñ adetini, özüniñ tilini yoq eteler. Tilimizni saqlap qalmaq içün küreşmek kerek. Yaşlarğa aytıp añlatmaq kerek, başqa yapmaq kerek. Valla, añla, şimdiki yaşlar da köbünce bilmeymen o qartlarnıñ aytqanını añlamaylar köbüsi. Añlağanı añlay, añlamağanı yoq. Endi bu ana topraqta vsü jizn Qırım dep, vsü jizn Qırım dep yaşadıq. Qırım dep cılap yürdik. O meni körgen qıyınçıqlarımnı, meni körgen nemelerimni birev, Alla birevniñ başına bermesin. İnsanğa saip olmaq içün kene şu truditsa da küreşmek kerek. Jizn prosto tak bolmaydı da bolmay. Küreşmek kerek. Ana do sih por jizn küreşemen desem yalan tuvul. Menim yaşayışım öyle qıyın keçti, no, şükür eteyim bugünde, Alla sağlığımız versin, halq başqa adamlara baqanda çoq şükür deyim, ana, bizden de beterleri bar. Men regulârno ATR baqayım, ondan soñ gazeta alayım, Qırım gazetasını oquyım, er baqanda, oquyanda, işte, olğan şeyleri eşiteyim de, yüregim yanay. Bazı vaqıt halq o qadar tırışıy da, çaresini tapmayaq bir yola qoymaya deyler da, men de çetten baqıp, işte, deyim, neujeli biz bu qadar çekiştik, daa çekişecek. Deyim, Alla qısmet etsin da, sabır versin da, bir kün ola, inşalla, yahşı olur deyip, ümüt eteyik. Şimdiki vaziyette bizim halqımıza, özellikle bizim yaşlarımızğa, elbette, milliy areketke qoşulmaq kerekler. Çoqusı da qoşulğandırlar endi ve varlar milliy arekette. Sağ olsunlar, çünki bizim kelecegimiz yaşlarğa bağlı. Birinciden aytmaq isteyim, bizim medeniyetimizni, tilimizni inkişaf etmek kerek. Nasıl etmek kerek onı? Birinciden evlerde qırımtatarca laqırdı etmek kerek. Balalarınen, torunlarınen. Çünki biz rus tilinde laf etsek, rus tilini inkişaf etsek, soñ tilimizge ne qalacaq? Bir şey qalmaycaq. Küreşimiz devam ete ve devam etecek. Men yaşlarğa seslenmeye isteyim, tilimizni inkişaf etiñiz ve siyasetke qoşulıñız ve er vaqıt biz. Öyle bir milletmiz, bizim devletimiz bar edi ve devletçiligini qurmağa azır olğan milletmiz biz. Onıñ içün siyasetke qoşulmaq kerek, milliy areketlerimizge qoşulmaq kerek ve biz ne vaqıt özü qırımtatar milliy devletçiligini qurmayınca küreşimiz devam etmek kerek. Saba da erte keldiler, On beş daqqa berdiler. Bütün de Qırım tatarların Özbekistanğa da sürdüler. Bütün de Qırım tatarların Özbekistanğa sürdüler. Sırada sıra vagonlar, Qarada yazı yazğanlar. Oñlasın da, bitmesin de Yuvamıznı bozğanlar. Oñlasın da, bitmesin de Yuvamıznı bozğanlar. Sırada sıra maşina, Keldim 18 yaşıma, Asret oldım şu Qırımnıñ Toprağına, taşına. Asret oldım şu Qırımnıñ Toprağına, taşına. Sırada sıra vagonlar, Qarada yazı yazğanlar. Oñmasın da, kör olsun da Yuvamıznı bozğanlar. Oñmasın da, kör olsun da, Yuvamıznı da bozğanlar.